Malɛ. Okay. Nɛr malɛ kɛ nhiam kä nas diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, bia kɛ mal. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 21 kä pay wäl rɛw ruɔ̱n 2025. Gua̱a̱th ɛmɛ ban ruac kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kɛ rɔ̱diɛn kɔn ti kɛ ŋic kɛ tin kɔn tuɔk. Tëëkɛ ruacni go̱r nɔ bä nyuak ruacni ti ci na ruac thi̱n. Dɔ̱ŋ go̱r ran pal piny bä kɛ liɛŋdiɛn kɛ ta̱a̱dan tuɔk kɛn kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛni, kual kui̱c mi liŋ ɛn jɔwdä, but I will make sure. Guay, mi dɔ̱ŋ liŋ jɔwdä deri message deri gɔr gua̱a̱th ɛmɔ dee kul ŋa̱c ɛn ɔ ji̱n ci ben online. Report ɛ ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ban ruac kɛ tin kɔn ɛ lat kɛ rɔ̱diɛn, tëë ti ŋuan lɔŋ tuk dee kɔn kɛ liŋ. Kɛ ɣöö ŋuani ŋuan kɛ tin kɔn lat kɔn kɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö tëë kɛ ti lat kɛ rɔ̱diɛn, thia̱a̱ŋ ɛ tuɔɔk ɛ gua̱a̱n ɣöö gua̱a̱ dhɔr ɛ cual kɛ mi Iklik. Ci ko̱r ɛ tuɔɔk thi̱n, ɛn ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kaam nɛn tin ŋäc kɔn kɛ, ti kɔn cɔl ɛn ɣöö ce̱tkɛn kɛ nɛy ti kɔn ti la kumɛ Kiir Mayardit ala SSPDF, ci na gaak thia̱a̱ŋ dhɔr cual kɛ Iklik. Iklik kɛ jɛn gua̱th dan ti oil field ti thi̱n kiɛ ti liɛth ti thi̱n. Ɛn gua̱th mi cɛ jɔɔc gua̱a̱n ɣöö ci ko̱r ɛ tuɔɔk thi̱n, thia̱a̱ŋ kiɛ pan kɛ thia̱a̱ŋ. Alo ci na gaak kɛ kui̱ liɛth kɛ ram dan dee jɛ control. Right now gaak mɔ tëë thi̱n rɛy wecin wi̱nɛ mi. Ci na mɔ cɛ jɔɔc inɔnɔ, kɔ dee kɔn ti kɛ ŋäc ɛn ɣöö ŋu mi cɔɔr ɛ la̱t. Go̱r jɛ bä live video dee bä jɛ ɛn gua̱th bä kul nyɔk luny jɔk, guayɛ.